Azul, azul fell-awen. Attan ihi la Coupe du Monde tebda. Lezzayer teḥfa. Ur tt-nwala ara. Ad aɣ-netta. Drapeau-nni n Palestine ulac-it, ur yexisti ara. Ass-agi ad tettwalim kan drapeau imaziɣen di lestad, xaṭer ulac l'Algérie, bac akken ad ɣ-terkeḍ, ad ɣ-d-texdem drapeau n Palestine. Donc, la Coupe du Monde tebda. L'Algérie ur telli ara, ulac l'Algérie di la Coupe du Monde-nni. Pourtant, tettgallam, tettɛeggiḍem, a sidi, l'Algérie ad tuɣal, ad tili, a sidi, ha ha ha, pa pa pa, na na na, tcha tcha tcha. Ah? Xam iqewqawen. Ah? Ah, c'est un plaisir. Acu nettwali tura di la Coupe du Monde-agi? Ḥaca drapeau imaziɣen. Kunwi les Algériens i yebɣan ad tenɣem les Kabyles. Kunwi les Algériens i yebɣan ad tenɣem Tamazɣa neɣ l'Afrique du Nord. Wamag, wellah, ni le Mali, ni le Mauritanie, ni la Palestine, ni l'Arabie Saoudite, ni le Qatar, ni le Maroc, ni la Tunisie, ni la Libye. Ar d kunwi les Algériens, iṭeḥḥanen ifuḥanen, i yebɣan ad tesseɣlim tamurt Tamazɣa-nneɣ neɣ tamurt taqbaylit. Kunwi d problème. Vous êtes un vrai problème. Yewwi-d akk Bumedyen, ibaṭaren, Ipalestiniyen, ibaṭaren, yeččur-aɣ-d akk l'Algérie, yerna Cadli di Istenya, yewwi-d akk Imaṣriyen, fkan-asen akk nationalité. Tura teččur Lezzayer lɛaṣima, parce que nutni kksen taɛrabt di lweqt-nni, atan akk di le gouvernement, opération zéro kabyle, opération zéro kabyle, maɛlic, opération zéro amaziɣ, opération zéro africain, ad tt-txedmem neɣ mazal? Ah? Ad txedmem opération zéro africain neɣ xaṭi? Ahaw kan. Moi, je suis africain. L'opération zéro kabyle, attan a sidi tenǧeḥ. Tréussi. Il y a plus de Kabyles en Afrique du Nord. Dayen, tfaṣim-ten. Ɛna d akk i lḥebs, tenɣam-ten, tesrewlem-ten, wa yečča-t lebḥer, wa yerwel ɣer Fransa, wa ɣer Marikan, wa kul yiwen anda d-yegra. Wa tesserɣem-t, wa trekḍem-t, wa txaḍem-as imi-s, wa tessugadem-t, wa tesxewfem-t. Maɛlic, c'est bon. Attan l'opération zéro kabyle tekfa. Une opération zéro amaziɣ. Mazal-awen diɣ le travail annect-ilat. L'opération zéro amaziɣ. Mi tekfam l'opération zéro amaziɣ, mazal-awen l'opération zéro berbère. Mazal-awen l'opération zéro africain. Wallah, ma teɛyamt, jamais ad yemḥew waẓar-nneɣ. Toujours ad neqqim. Xaṭer nekk d aqbayli, mi d amaziɣ, d amaziɣ, ma d aberbari, d aberbari, mi d afriqi. Alors, ẓer tekkatem akka, leqrun u leqrun, déjà lqern u 15, rebɛa leqrun d nnefs. Vous n'avez pas réussi. Tǧeɛlem i 62, ar ass-agi ad tṛuyusim. Attan l'opération kabyle tṛuyusim-tt. A sidi, tewwim-ten akk ɣer lḥebs, tenɣam-ten akk. 76 personnes condamnées à mort ɣef yiwen, nɣan yiwen uqjun nwen. Ba, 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 ba. I kunwi, i kunwi, les condamnés à mort, kunwi, vous êtes condamnés à mort. À l'Algérie, les Algériens, vous êtes condamnés à mort. Di 80, vous êtes condamnés à mort, i 2000, vous êtes condamnés à mort, i la décennie noire, acḥal tenɣam, acḥal tezlam, acḥal, hein? Vous êtes condamnés à mort, iḍelli kan, tesserɣem akk tizemrin, tesserɣem 315 personnes. Hein? F yiwen uqjun-nwen, condamnés à mort. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil. Akka wen-d-iniɣ. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, yan ur nečči tiyita. Ay aḥbib lebɣi-w ifal, ay ǧǧay ur teqḍiɛ ara. Ay anwa ur yebbuḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Anwa ur yebbuḥemmal, yan waf ur ɛeddant ara. Lameɛna, s kra n wi ṣebbren ittnal, s kra n wi ṣebbren ittnal, ya t-id-temmager lehna. Chaque pluie a son beau temps. Ɣas akkenni, ɣas akkenni yeɛya uḍar yugi tikli. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw lebɣi-k anef-as. Ayen yelhan nekk yugi-yi, rǧiɣ-t acḥal d aseggas. Iwumi tazzla, iwumi? Ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Lameɛna, chaque pluie a son beau temps. Ad ulaqrar ad yali wass. Akken yebɣu yiɣzif yiḍ, a yiwwas kan ad yali wass. D ulaqrar ad yali wass. Xedmet akken i wen-iɛeǧben. Xedmet, muqlet ar deffir, d acu txedmem, d acu tesrewtem di tmurt taqbaylit. Xedmet akk akken i wen-iɛeǧben. L'Algérie, l'Algérie, mebla aqbayli, ce n'est pas l'Algérie. L'Afrique, sans un Kabyle, ce n'est pas une Afrique. Kunwi, kunwi ay Aɛraben, sans nous, ntuma ya Leɛrab, mebla Leqbayel, vous n'êtes rien. Vous n'êtes rien du tout, vous n'existez même pas. La preuve, ruḥet, ruḥet ar l'Arabie Saoudite, ara wen-qqaren, les Arabes algériens, on n'a pas besoin de vous. Ruḥet ar Palestine, ara wen-qqaren, xeṭṭu-aneɣ, on n'a pas besoin de vous. Ḥaca nekkni i ken-ijemɛen, d nekkni kan i ken-ijemɛen, d nekkni kan i ken-iḥudden. Eh, ça fait longtemps i tebda. Ur ttafet ara l'islam neɣ l'islam-nwen ne sert à rien du tout. Ḥader ad s-teqqarem tettkellixem-aɣ. Oh, tettkellixem ara, nedda-yawen kan di lebɣi. Nefka-yawen amrar. Mais asmi ad ken-id-nejbed, d tin akken i teqqarem kunwi, amek akkenni s taɛrabt, Allah ar ttuɣ s taɛrabt-nni-nwen akkenni, إن الله, ar ttuɣ isem-is akkenni, c'est-à-dire ad k-yefk amrar, lameɛna ad k-id-ijbed. D tinna kan i wen-neǧǧa nekkni. D'ailleurs, nejbed-iken-id à chaque fois. Ad truḥem, ad truḥem kan, yiwwas kan ad d-neṭṭerḍeq. Xas tneqqem-aɣ, nekkni yiwwas kan ad d-neṭṭerḍeq. Kunwi tesɛam leslaḥ, nekkni ur nesɛi ara. Nekkni mačči d wid ineqqen, nekkni neẓram amek. Mi ad d-yaweḍ wass, ula d nekkni, ad nuɣal kter-nwen. Ad nuɣal kter-nwen. Teẓram acu yeḍran di Ɛuqba. Yesserwet, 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 yiwwas kan ufan-d aqerruy-is ulac-it. Ha? Tenɣam Dihya, tenɣam wihin, txedmem ssiɛqa, terram winna Yugurten ar lḥebs, txedmem-aɣ axeṣṣar, ulac ayen ur ɣ-texdim ara, mi yiwwas kan, ha? Akken i daɣen netta. Ha? Tura tesnulfam-d ad tessufɣem yiwen n lḥebs, ad truḥem ad terrem. Mi tessufɣem yiwen n lḥebs ad terrem. Mais c'est malheureux, nekkini, amek ur fhimeɣ ara acuɣer, acuɣer tura, kan awen-d-sitiɣ, yeɛni, kra n warrac, kra n warrac, yeɛni, nekk ttmeyyizeɣ, qqareɣ-as, ttweḥḥideɣ, mačči kan ttmeyyizeɣ, ttweḥḥideɣ, qqareɣ-as, d awal s taɛrabt i yellan, mais ccɣel yeṭṭef-iyi ciṭuḥ le stress. Yeṭṭef-iyi le stress neɣ lweswas neɣ الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Neɣ d aẓar amek i s-teqqarem akk taɣect-nni. Wad Ṛebbi, ṭixret-aɣ les messages tenɣam-iyi, ur yettafeɣ ara même pas ayen bɣiɣ. Ihu, ciṭuḥ-agi 19h30, txedmem-iyi-d axeṣṣar annect-agi les messages. Ah, ba, ba, ba. Anda ara d-afeɣ tura nekkini ayen bɣiɣ? Ah, ddan a Ṛebbi-nwen akk. Allah, ma teǧǧam-iyi même pas. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ah. Ala, mačči d wagi. Bon, alors, yeshel, xdem akkagi, marquer isem-nni, normalement akkagi. Ah, ah. Alors, ḥeqqa Ṛebbi, ad yi-teskan timeẓra. Voilà. Ha-t-an, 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 ufiɣ-tt-id. Ufiɣ-tt-id, ufiɣ-tt-id. Allez, ad nkumaṣi. Libérer les innocents. Siniɣ i werbaɛ-agi ur nettader ɣer ismawen-nsen, deg werbaɛ-agi ɣ d-iceggɛen akka la liste-agi. Alors, yella Mulud Mebarki, yella Buɛziz Ayt Cbib, Xuḍir Buclaɣem, Kamira At Sidi, Wisam, Belɛid Ɛmer Xuǧa, Sifax Mamu, Lbaxuc, Lbaxuc-agi daɣen qqaren yella i tmeqbert, wwin-t condamné à mort. Inker wayeḍ. Nabil Musawi, Ǧamal Azayeb, Sliman Buḥafs, ad ara t-nettu. Sliman Buḥafs tessnem-t akk, ttruḥu-d même ar ɣur-i les lives, ttaliɣ ar ɣur-s les lives. C'est un chrétien, d aya, d aya, c'est un chrétien, wwin-t ar lḥebs. Kan akka, pour rien du tout. Maǧid Ɛeggad, acu wen-ixdem Maǧid Ɛeggad? Ixeddem taddart-is. Mulud, Murad Ceɛban, Mulud Ǧabella. Acu wen-ixdem Mulud Ǧabella? Acu wen-ixdem meskin Mulud Ǧabella? D acu? Ur yukir, ur yednib, ur ẓɛar kini, inker wayeḍ. Maǧid At Ṭaleb, Busaɛd Becca, tous les autres, akk ugad nniḍen. Ass-agi ternam tukrem, ussan-agi tukrem Lwennas Ḥemzi, u ternam diɣ, ternam Lwennas Ɛezzam-nni, tewwim Ɛezzam-nni diɣ, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur fhimeɣ ara nekkini ayɣer i tewwim Ɛezzam-nni. Je me demande, yeɛni, acu n ssebba. Wala, je me demande, acu ad waliɣ. Ad waliɣ ayen akka tewwim Ɛezzam-nni. Ɛezzam, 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 anda yella Ɛezzam? Ceggɛen-iyi-d quand même. Atan Ɛezzam, deg wahd Rebbi. Hat, d wayi. Ẓriɣ acuɣer i tewwim diɣ. Ḥusin Ɛezzam a été arrêté de nouveau juste après quelques jours de sa libération. C'est pas normal, là. Vous êtes fous, hein? Ya Tebboune, ruḥ ad txedmeḍ lluzin, ad t-iḥareq ddin, a Rebbi n yemma-k, ruḥ. Ruḥ ad txedmeḍ lluzinat, ruḥ ad txedmeḍ lluzinat. Ruḥ ad tqeɛdeḍ la côte n Uẓeffun, la côte n Bumerdas, la côte-nni, winat n Tegzirt, la côte n Bgayet, ruḥ ad tqeɛdeḍ, ruḥ ad tqeɛdeḍ akk les côtes-agi ad tjemɛeḍ l'euro. Deg unebdu-agi ad d-ruḥen akk les touristes. Ruḥ ad tqeɛdeḍ Ǧerǧer, zik-nni asmi llan Iṛumiyen, ay aɣyul. Ǧerǧera. Ibḍa, isem-is mucaɛ, ibḍa le monde kamel. Ila lgazuz Ǧerǧera, ila lxel Ǧerǧera, ila ccrab Ǧerǧera, Ǧerǧer, Ǧerǧer, Ǧerǧera. Kečč teɣliḍ kullec. Acu kečč ad truḥeḍ ar Ṣṣeḥra Lɣerbiya? Acu k-yewwin ar Ṣṣeḥra Lɣerbiya? Ya Tebboune! Aḥreq ddin n Ṛebbi n baba-k. A yiwen rrxis. Ma ur tettɛeṭṭileḍ ara ad temmteḍ. Tettɛeṭṭileḍ ara, mačči ur ttemmateḍ ara. Wala ma teččiḍ-tt-id di lḥebs. Xaṭer ad txellṣeḍ ddeɛwessu n teqbaylit-agi txedmeḍ akka. Ad txellṣeḍ, yerna ad xellṣen afuḥan, a yiwen uṭeḥḥan. Ṣafi, chaque fois ilaq ad markiɣ ayen tagi. Allez, on y va. Arǧu kan, arǧu kan, arǧu kan. Twalaḍ l'Iran, l'Iran. Kra texdem akk, acḥal ayagi. Acḥal ayagi cfiɣ-as-d nekkini i Lxumayni, i uẓaɛar nekkini, cfiɣ-as-d akk, ičefčufen akk lli, ičumar, iqendyar. Atan ass-agi, ha-t-an ass-agi, atna dans la merde. Ha-t-an, ha-t-an, ccah, ccah ya Tebboune, ha, ha-t-an lislam-nwen, ha, ha-t-an lislam, dagi di l'Iran, ha-t-an, ha-t-an, ha-t-an tekkes ɛeryan ihi, ha, ha-t-an, ha-t-an ccah yehwa-yas. Ay, awet-as ad tesker tura. Amek i tella niqal? Ad wen-d-mleɣ amek i tella niqal. Ha-t amek i tella niqal. Ha-t amek i tt-terram tmeṭṭut. Ha-t. Ha-t akken i tt-terram. Ha-t. Eba, ass-agi tuɣal akken tella zik. Ha. Ha-t. Ḥareq ddin yemma-twen. Wac acu yettdumun? Akk ayagi txeddem akk diri-t. La Coupe du Monde, rǧut ad d-yuɣal lmatch-nni. Aql-aɣ nettwali l'USA akked les Gallois-agi. Donc terbeḥ Marikan 1-0. Ad txeẓẓer akk i lstad, ḥaca drapeau imaziɣen i ttwaliɣ. Ulac Palestine, a les Algériens. Anda akka tellam? Yak niqal ad d-truḥem ar Qatar. Neɣ tugi-awen Qatar ɛarabiya, Ǧazair ɛarabiya, mi ulac-iken. Atan, Ata les Algériens, qqimet fell-as, qqimet. Les Algériens, uxṣa. Ah, kunwi, ruḥet ar la JSK ad tesseɣlim. Ma truḥem anda nniḍen. Ruḥet ar la Kabylie, ad thuddem, ad tnecrem, ad tesserɣem, ad tsemknem times, ad tenɣem Iqbayliyen. D aya kan i umi tzemrem, a les Algériens. Les Algérois diɣen, widak d arraw n leḥram. Ibaṭaren ifuḥanen, widak akk ɣef-kan axeṣṣar akk. Alors, nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, j'ai déposé mon dossier de désistement de la nationalité algérienne suite à la condamnation des 76 Kabyles ur nɣin ur ukiren. Eh ben, déposiɣ, ceggɛeɣ-asen tabrat, nniɣ-asen nekkini, ur ḥwaǧeɣ ara nationalité-nwen. J'ai pas besoin de votre nationalité, kkseɣ-tt. Ad qqimeɣ sans nationalité, ni française, ni algérienne. Ad nadiɣ, ad waliɣ ma qeblen-iyi les juifs. Wid i yelhan, ils sont comme ça. Les juifs ttxemmimen, ttmeyyizen, ssexdamen lmux-nsen. Mačči d ababuḍ-nsen, mačči d afus-nsen. Ah? Ah oui, ckiten widak. Ah oui, d widak kan i yelhan. Wellah d widak. Ben, nekkini, voilà, j'ai fait ça, ccah ihwa-yi, ayen wi yettalasen. Je désiste. Ayɣer? Atan, yiwet taddart qqaren-as Agergur. Ẓer Mḥemmed Aberkan ilaq ad d-issexṣer, ma ulac mačči d live. Yiwet taddart qqaren-as Agergur, Agergur di Sṭif. Yiwet taddart qqaren-as Agergur. Agergur d lɛib ad s-tsemmim Agergur, mi akka semman-as جمعية أولياء التلاميذ ابتدائية الشهيد عبد الكريم فارس، Bufrux, Ḥemmam Gergur, Ḥemmam Gergur, Ḥemmam Kerkur. Alors, Ḥemmam Gergur-agi di Sṭif, t-id-ɛawdeɣ bac akken ad slen. Donc, Ḥemmam Gergur, Agergur, Ḥemmam Lqerqur, aqerqur تاع lqerqur. Hada acu ḍelben, ketben tabrat إلى السيد مدير لولاية سطيف، مدير التربية لولاية سطيف. Ḥemmam Agergur, le 13 novembre 2022, hada, le 13 novembre 2022. Donc, Agergur-agi, At Ugergur, At Uqerqur, zedɣen sufella kan ifenjujen n ukerkur, mazal kan ṣubben ar yiẓẓan, ḍelben arraw-nsen إلى السيد مدير التربية لولاية سطيف. حنا جينا من قرية أقرقور، من قرية أقرقور، تاع الريحة تاع الزبل، تاع الزان، قرية تاع الزان. نطلب إعفاء تدريس اللغة الأمازيغية غير مسمى، غير مسمى. Iḥerq ddin Ṛebbi n yemma-twen, a Leqbayel, ma d kenwi d irgazen. Mačči d nekk i t-id-yennan. Donc, le village-agi Uqerqur, i yellan di Sṭif, donc isem-is Gergur, donc d Leqbayel, isem-is Aqerqur. Parce que s taɛrabt Aqerqur qqaren-as Ẓuk, Ẓuk, neɣ anda ẓriɣ nekkini, ẓriɣ amek isem-is s taɛrabt. S trumit le cul. Eh ben, wigi, taddart Uqerqur, pardon, smeḥt-iyi, ṭeyḥeɣ-d, la ttuɣ. Aql-aken-id en famille. Ḥerq ddin Ṛebbi, la famille-agi tesɛam akka. Donc, taddart Ugergur-agi, taddart Ugergur, taddart Uqerqur, taddart-agi n Sṭif Uqerqur, ceggɛen-as i ssid-nsen lwali i yellan di Sṭif, taddart Uqerqur, ceggɛen i ssid lwali, c'est-à-dire wigi, les parents, les parents d'élèves i yezḍan deg Uqerqur, anda ttraḥen yiẓẓan, ceggɛen i lwali, ur qqaren ara tamaziɣt. Bien sûr, ur teqqarem ara tamaziɣt. Tzedɣem deg Uqerqur, ur neḥwaǧ ara ad teɣrem tamaziɣt. On n'a pas besoin de vous. Ur tzedɣem deg Uqerqur, ur neḥwaǧ ara, ur ken-neḥwaǧ ara nekkni. Wid izedɣen deg Uqerqur, ur neḥwaǧ ara ad ɣren, wid izedɣen di Lmux, wid izedɣen Ẓɛrat Tuyat, win izedɣen winat, les biceps, les triceps, akkelli, win izedɣen anda yella, winna maɛlic ad iɣer tamaziɣt. Ma kunwi tzedɣem deg Ukerkur, tzedɣem f Lqerqur. Atah, mačči nekk i t-id-yennan, ah. Ḥader ad teqqarem Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ. Ttqewwit ara fell-i, à chaque fois teqqarem teṭeyyeḥeḍ. Atah, walit-d mliḥ. Attan. Attan. Ad wen-tt-id-ɣreɣ. جمعية أولياء التلاميذ ابتدائية للشهيد عبد القرقور-agi neɣ isem-is, دراسة Buqerqur, Lqerqur, Buqerqur, acu nniḍen imerki dagi? Ḥemmam Buqerqur. Ḥemmam Qerqur. Ḥemmam Qerqur. Ha-t-an, mačči nekk i t-id-yennan, ha-t. Ḥemmam Qerqur, walit iḥerq ddin a Ṛebbi-nwen, ha-t. Ḥemmam Qerqur, ceggɛen-as i lwali, ad wen-d-sekneɣ anda ceggɛen i lwali, ha-t-ah, ceggɛen-as i lwali n Sṭif, ha-t-ah, i lwali n Sṭif, ur ẓrin ara belli la petite Kabylie zik-nni, d Sṭif i d la petite Kabylie, d Bgayet, d Ǧiǧel, wigi akk la petite Kabylie. D imjuhad ad ten-ixdeɛ Ṛebbi, mačči d imjuhad, les traîtres-nni yeqqimen akken, ixabiten-nni yeqqimen akken ixeddmen akk les bureaux n yimjuhad, wid i iferqen Bgayet exprès, diviser pour régner. Rran-aɣ-tt winat. طالب إعفاء تدريس مادة اللغة الأمازيغية. Bien sûr, c'est normal, tesɛam lḥeqq. Tesɛam lḥeqq, nekkni Aqerqur ur yeqqar ara tamaziɣt. Jamais ad iɣer tamaziɣt. Jamais, jamais. Ḥwaǧ ara Aqerqur ad iɣer tamaziɣt. Akk wid ilulen deg Uqerqur, wid i d-ilulen s Uqerqur, s Ugergur, ur ḥwaǧ ara ad ɣren tamaziɣt. On n'a pas besoin d'eux. Ur neḥwaǧ ara. Ḥwaǧ ara nekkini win i d-teǧǧa yemma-s deg Uqerqur ad iɣer tamaziɣt. Ala! Ma teǧǧa-k-id yemma-k zdat. Winna maɛlic ad teɣreḍ tamaziɣt. Ma راك في بلاد حمام القرقور. حنا أصحاب القرقور ما يقراوش تمازيغت. On n'a pas besoin. Nekkni ad ken-yessufɣen, mačči d kunwi ara yeddumundin. Nekkni déjà nessufeɣ-iken. Ur ken-neḥwaǧ ara. Ḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen. Yerna sqazben irkelli, ketben tabrat i ṛṛa'is dda'ira. Atta, ad ketben tabrat ṛa'is lmeǧlis cceɛb lbaladi, mudiriyat ṭṭerbiya lwilayat Sṭif, mufettec ṭṭerbiya, mufettec libtida'i, ṛa'is ǧemɛiyat lawliya ttalamid. Ba, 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 ba. Eh oui, eh oui, eh oui. Eh oui, yerna ad tafeḍ wigi akk d iqbayliyen. Ad tafeḍ wigi d iqbayliyen. Oui. Aḥlil. Tettuɣaḍ lḥal ay atmaten. Lɛar yettuɣaḍ lḥal. Lɛar yettuɣaḍ lḥal. Alors que anda nniḍen ad ttkaren, xas akka msakit, nṭerren s drapeau n Lezzayer. Azul fell-awen. Dagi di Batna. Ayahu, a tahut, a tameṭṭut, ay argaz. Aseggas ameggaz. Voilà, dagi di Bgayet. Di Bgayet, comme, isem-is di Batna. Xas akka s drapeau algérien, kulli, mais maɛlic, l'essentiel, arraw-nsen, atnad kmaṣin ttakin, kmaṣin ahen ttakayen, bac akken ad uqmen, ad ilin d nutni, ad ilin d iman-nsen, ad ilin d lɛibad-nni i ilaq ad ilin. Donc, j'espère que aṭas i d-nenna. Acu nniḍen tura, acu-t wagi? Oui. Ah, tiens, mi wen-d-nniɣ di Lqaṭer, yella drapeau kabyle. Ah, atan drapeau kabyle di Lqaṭer. Imaziɣen, iḥerq ddin Ṛebbi deg yemma-twen. Iḥerq ddin Ṛebbi deg yemma-twen. Imaziɣen! Dagi di Qatar. Anda ulac-iken a les Algériens, ulac Palestine. C'est un plaisir. Iwacu-ken a ddin n Ṛebbi, ur teẓrim ara même pas acu laṣel-nwen. Si vous êtes palestinien, ruḥet aḥerq ddin yemma-twen ar Palestine. Si vous êtes algérien, qqimet Algérie u xlaṣ. Ur teẓrim ara même pas acu ara tili. Aḥlil. Wagi d tina les Algériens, c'est bon, acu akken i bɣa, ilaq ara tettuḍ a ddin n Ṛebbi kasi. Aḥmed Aberkan, allez, vas-y, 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 ruḥ, inna ddin imawlan-ik, a mmi-s n leḥram, Ḥmed Aberkan, ay aṭḥan. Deux architectes kabyles originaires de Tizi Ouzou, Massinissa Bechkar, At Dwala, et sa femme Iman, de Ferhoun, ont remporté le premier prix d'un concours d'architecture organisé par l'ANA. Bah, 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 bah. Nḥerrec, nḥerrec, nḥerrec i l'Algérie, nḥerrec. Nḥerrec. Acu nniḍen? Réactiver. Tagi telha, tagi. Ad ẓret Saɛid ma nxeẓ. Ah, nɛeddi, gemma, meɛni d kemm i bɣa. Acu wagi? Arǧu, arǧu. Yiwen uyaziḍ yurew-d yiwen ubučamar. Ah, ṭraq. Atan yeffeɣ-d, atan, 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 atan ubabaḥan, atan, atan buclaɣem, buclaɣem aṭḥan, atan. Ad s-d-nɛiwed, ad s-d-nɛiwed, ad s-d-nɛiwed. Aha, nɛeddi, gemma masi. Yiwen uyaziḍ yurew-d, acu d-yurew uyaziḍ? S wurḍan, atan yesɛa-d yiwen upumpun. D apumpun ma iḥerz-it Ṛebbi, d amelḥan, d amelḥan. Acu nniḍen daɣen? Wagi d-ixedmen akkagi, ccɣel-agi, acki teẓriḍ. Voilà, donc ad ken-ǧǧeɣ kan s l'image-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Voilà, donc d ayen kan ara zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.